everyone, this is Lila from Starstruck Media. Today I'm here with Steph and Nick, and we are super excited. We're taking a trip all the way down to Thailand again. And today we have a really special episode because we've been super obsessed with the show recently, and we'll tell you a little bit more about it. But for today, we're going to be introducing and interviewing TK and James. Hi guys, how are you doing today? สวัสดีครับเป็นไงบ้างครับวันนี้สบายไหมครับ So we're super excited. We're absolutely loving your show so far. So for those of our audience that may not have seen it, can you kind of, without giving too much away, no spoilers, can you kind of tell us a little bit about the show and who you guys play? ก็คำถามแรกนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยดูซีรีส์เรื่องนี้นะครับผมโดยไม่สปอยอะไรเนี่ยช่วยอธิบายนิดนึงได้ไหมครับว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรบ้างแล้วก็ตัวละครของตัวเองครับเป็นคนยังไงเป็นตัวละครแบบไหนครับผม For the series Fahlanruk, the series like it's a relationship between actually there are 3 couples in the series. So we have a relationship as some kind of like one night stand and friend benefit, some kind of like that. Yeah. So for the character Fahlanruk that I act as, he is a popular guy in the universities. He is a playboy, smart, and love to have a relationship as a friend benefit, kind of like that. Yeah. Awesome, love that. And James, what about you? สำหรับตัวละครเชเบตนะครับก็จะมีความเป็นนักดนตรีครับแล้วก็เป็นคนที่ไม่ได้เชื่อในความรักแต่ก็จะเหมือนฟารันอย่างคือเขาจะชอบวันไนท์สแตนด์ครับแต่สุดท้ายแล้วการที่วันไนท์สแตนด์นะครับพอตัวเชเบตเขาได้มาเจอกับฟารันก็จะเป็นความรักหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับผม No spoiler. No spoiler, right? But anyway, so real quick, basically, Sherbet is more of an artist kind of guy, so someone who really a musician, you can say, right? And same thing, likes to do one night stand and everything. But of course, also eventually things like if it can eventually turn into love in the future. Oh, no spoiler, by the way, no spoiler. No spoilers. If it can be. Yeah, right. Well, you guys are doing such a great job so far. We're absolutely loving the show. And so kind of just diving a little bit deeper into what you both just said, seems that it is like a friends with benefits, one night stand kind of show. So again, with no spoilers, just to kind of hear your perspective on it, why do you think that is? Why do you think both of your characters don't really want to get into a serious relationship? แล้วคิดว่าทำไมตัวละครของเราครับเป็นคนที่ไม่อยากแบบมีความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งที่แบบผูกมิตรผูกพันอะไรขนาดนะครับแบบเน้น one night stand มากกว่า For Fahlan, as I said, he is a playboy and he is a popular guy in the university. When he first someone, they seems like love Fahlan and like Fahlan. So I think Fahlan thinks he can choose everyone. Everyone love him. Yeah. He just has a lot of options. Love that. Got it. And James, what about you? Why do you think your character really doesn't want a serious relationship? สำหรับตัวละครเชเบตนะครับเขาก็จะด้วยความที่เขาเป็นคนที่ไม่ได้เชื่อในความรักอยู่แล้วแล้วเหมือนกับว่ามันเป็นจุดที่เขาแค่รู้สึกว่าเขาอยากที่จะมีวันไนท์สแตนด์ไปเรื่อยๆพอเขาเป็นคนที่แบบปิดกั้นความเขาเรียกว่าปิดกั้นตัวเองครับว่าตัวเองจะต้องแบบว่าวันไนท์สแตนด์แล้วก็ไม่เจอในความหมายถึงว่าไม่เชื่อในความรักนะครับก็เลยทำให้ตัวเองต้องเป็นคนวันไนท์สแตนด์ไปเรื่อยๆครับผม Okay, so originally his character is already someone who doesn't believe in love, like true love and everything. That's why, and he also closes himself off, right? And then that's why he keeps doing one night stand and everything because that's what he's known for and what he believes in since from way back then. Oh, gotcha. Yeah, well, I mean, it makes sense. So you guys, like I said, are doing a great job portraying that, in your show so far. So we're loving it. So one thing that I know that myself, Steph, and just a lot of fans in general love is the chemistry that you guys have, right? You guys are very clearly, very close with each other. It seems off screen as well, which we love. So can you guys give us a little bit about your first impressions of each other? Did you hit it off right away? Did it take some time to build that chemistry? How did that go for you? ทีนี้ครับสิ่งที่คนดูหลายคนนะครับชอบมากระหว่าง2คนเนี้ย
ก็คือดูว่าทั้งคู่เนี่ยดูเข้ากันได้มากนะครับทั้งในจอแล้วก็ในโลกจริงด้วยนะครับก็คืออยากรู้ว่าทั้งคู่ครับเวลามาเจอกันครั้งแรกเนี่ยมีความประทับใจอะไรกันบ้างครับผมเหมือนกับมาถึงปุ๊บเข้ากันได้เลยหรือว่าเราต้องไปทำความรู้จักกันต้องไปทำเวิร์กช็อปอะไรกันก่อนหรือเปล่าครับผม So yeah, we have a workshop together. So, but honestly say that at first place, he is not my typical type. But time goes by, I saw him. I saw him have an attention on acting, casting, and preparing the dialogue to act in the series. So I think it is the same thing that I love. I think I'm the one who work hard. I am a work harder. So when I saw him reading a dialogue and have an attention, I think working together is the better thing. Yeah. Well, yeah, I mean, it definitely shows you guys have great chemistry. And for James, what about you? What was your first impression of TK? คือเจมกับข้าวตอนคือเจมมาเจอข้าวครั้งแรกคือวันแคสครับผมซึ่งเราก็รู้แล้วว่าเขามาแคสเป็นฟารั่นแล้วตัวเราเองก็มาแคสเป็นชูเบตด้วยความที่ตัวละคร2ตัวนี้ครับเวลาบทวันแคสครับค่อนข้างจะยากเราก็แบบตั้งใจอ่านบทมากซึ่งก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้คุยกับต้นข้าวณวันนั้นแต่พอสุดท้ายแล้วแคสผ่านแล้วได้เป็นชูเบตเขาเป็นฟารั่นนะครับแล้วก็มารู้จักก็คือมาละลายพฤติกรรมแล้วก็มารู้จักจริงๆวันเวิร์กช็อปแล้วซึ่งเราก็รู้สึกว่าโอเคเขาก็เป็นฟารั่นแล้วเราเองเราก็ตั้งใจในการทำงานกันแล้วก็สิ่งที่ประทับใจก็คือรู้สึกว่าเขาก็ตั้งใจที่จะแบบทำพาร์ทของฟารั่นให้มันดีที่สุดประมาณนี้ครับแล้วตัวเราเองเราก็ตั้งใจที่จะทำพาร์ทในตัวละครชูเบตพอสุดท้ายแล้วได้มาเวิร์กช็อปกันทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ลงตัวไปหมดเลยแล้วก็ด้วยพี่ร่วมกับด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างมันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันสูงแล้วก็รู้สึกว่าก็รู้สึกไว้ใจที่เขาเป็นฟารั่นครับ You do the best job. Nicely said. Nicely said. Nice. They first met each other during the casting. They know at that time that Tonkhao came to cast as Fahlan, and then James came to cast as Sherbet, right? And of course, at that time, it's a really hard role to play, right? So they were focused on trying to do the best and cast and then to get the role, right? Eventually, they both got the role and then they met each other again during the workshop and everything. So they did a lot of things together. A lot of people plays a role together. So of course, Tonkhao is also a really hardworking person and tries to do the best to be Fahlan, to play as Fahlan as best as he can, right? And James, same thing, right? To do the best as he can to play as Sherbet. And eventually, it's not just them, but also the director, the producer, everyone plays a part in making everything work. And eventually, when they play as the character that they're supposed to play, it just comes out nicely. Oh, I love it. Well, like I've been saying, and I'll keep praising you guys. You guys are doing a great job. So good job. Very excited. And yes, we can definitely see the chemistry you guys have built. It's, very, very clear through the screen. So good job on that. Do you guys have any favorite memorable moments on set? ทั้งคู่มีเหมือนกับโมเมนต์ที่โปรดปรานอยู่ในฝันนะครับว่าแบบประมาณว่าที่อยู่ในความทรงจำดีกว่าโมเมนต์ที่อยู่ในความทรงจำระหว่างถ่ายทำครับมีอะไรเกิดขึ้นที่เราจำได้ขึ้นใจเลยครับ Actually, there are several scenes we act together, but the kind like dramatic scenes that we play together, I love it because we help each other and sending the emotion and feeling of the characters and help each other. That is my favorite moment. I love that. That's awesome. And what about you, James? ของเจมันก็จะเป็นซีนคล้ายๆของต้นข้าวเลยครับจะเป็นดราม่าก็คือว่ามันจะมีซีนหนึ่งที่เหมือนฟารั่นกับเชเบตเขาแบบทะเลาะกันสุดท้ายแล้วพอเขามาเจอกันมันสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะอารมณ์ตอนนั้นมันนอกเหนือจากดราม่าครับมันเป็นความรู้สึกแบบคิดถึงมันเป็นความรู้สึกที่แบบดีใจคิดถึงดีใจแล้วก็ในความดีใจอ่ะมันอบอวลในตัวเอง
ในความรู้สึกคือมันทุกสิ่งทุกอย่างมันดีใจมากมันภูมิใจมันทุกอย่างที่แบบเราได้มาเจอเขาแล้วพอสุดท้ายแล้วในด้วยไดอะล็อกด้วยทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งณซีนนั้นเราเองเราก็ไม่ได้ตั้งใจให้มันแบบว่าดราม่าอะไรขนาดนั้นแต่ว่าพอสุดท้ายแล้วว่าพอเราเล่นรับส่งกันกับข้าวครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะทั้งความคิดถึงความดีใจความรู้สึกทุกอย่างกลายเป็นว่าน้ำตามันก็มาแล้วมันเป็นเราทำให้เรารู้สึกว่าแบบสิ่งนี้เป็นอีกสิ่งนึงที่โรแมนติกประมาณนี้ครับ Okay, so it's similar to what Tonkhao said. It's about the dramatic scene that they play together. So one of them specifically that he mentions is a scene where they had a fight with each other, and after not meeting for a long time, they came and meet each other again. And there's a lot of emotions that came together into the scene. There's like, missing each other, wanting to meet each other, and of course, there's love and everything. And with all these emotions, originally he didn't even want to make it too dramatic, but because they help each other in the scene, the tears just came automatically by itself, and just came out nicely. And the scene, that's why it came out so romantic. Yeah. That is cool. Aw, James. Yeah, it's great. It's great. Now, are there any funny or embarrassing moments on set you can tell us about? ทีนี้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นในกองถ่ายบ้างหรือเปล่าครับที่เป็นเหมือนกับเรื่องตลกเกิดขึ้นเหมือนกับอาจจะมีใครแกล้งใครมีอะไรใครหลุดขำอะไรนะครับผมที่เล่าได้ที่เล่าได้นะครับไม่เรื่องไหนเล่าไม่ได้ไม่เป็นไร I don't know. Everyone call me a drowsy boy, a cozy boy because I sleep all the time. Yeah, I fall asleep all the time. In the fun set or when free time, I don't have take a scene. I go to sleep all the time. Yeah. คือเดี๋ยวขอขยายความได้คือเหมือนเขาจะแบบนอนเลยนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นซีนที่แบบขำๆน่าจะเป็นการที่แบบเล่นกันระหว่างแบบว่าพวกเราเล่นกันกับทีมงานมากกว่าเนาะที่แบบว่าเขาก็จะมีอย่างซีนที่เป็นพวกแบบซีน NC หรือซีนอะไรก็ตามนะก่อนเล่นมันต้องบิวอะไรอยู่แล้วเขาจะมีความแบบแซวแบบอย่างนี้นะอย่างนี้นะอย่างนี้นะก็จะแบบขำๆประมาณนั้นมากกว่าเล่นกันครับ Okay, so to add in a little bit, so of course Tonkhao is someone who like sleeps a lot, right, doing scenes, but again most of the funny embarrassing moments is when they play around together with the crew, like the entire crew. For example, like when it's the end scene and you have to bring out a lot of emotions and they will tease each other during the scenes and everything. That's why it usually comes out really funny when they are shooting the series. I love that. That's so cool. Yeah, I mean, it's a big cast, so I can only imagine the stories you guys must have. And TK, if you're just falling asleep everywhere, I mean, that would be pretty funny also. So, right? Aw, he's so cute. Love that. So being that this is, as I'm sure you guys know, because you're playing in it, it's kind of more of an intense show with some of the scenes, which is awesome. We love to see it. So, for you guys, well, especially for the viewers, when we're watching, we get like a lot of butterflies, right? Whether you guys are looking at each other or, in some of the intense scenes that you guys do have. So for those moments, do you have any moments in real life where you've actually gotten butterflies when you're acting in the scene? ทีนี้อย่างที่เรารู้นะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกได้ถึงเหมือนกับรู้สึกถึงความรักของทั้งคู่นะครับเหมือนมีผีเสื้อบินอยู่ในท้องนะครับผมทีนี้อยากรู้ว่าทั้งคู่ระหว่างแสดงมีความรู้สึกแบบเดียวกันเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่าภาษาอังกฤษคือมันใช้คำว่าผีเสื้อบินอยู่ในท้องเหมือนกับมันจริงตอบมีแหละเนาะมีขับใจมีบ้างครับมีบ้างตอบว่ามีบ้างก็ได้ครับจบไปไม่เป็นเหมือนกันผมนึกคำตอบมันเอาเป็นของจริงว่าได้ครับมีบ้างครับมีบ้างก็สารภาพตรงๆว่ามันก็มีบ้างแต่แล้วก็ด้วยความที่พอเราเล่นไปแล้วมันจะมีหลายซีนมากที่มันจะเป็นโรแมนติกหรือว่าซีนที่มันเป็นแบบน่ารักอะไรแบบนี้ที่แบบหยอกล้อกันเล่นกันเนี่ยครับซึ่งด้วยความที่พอเจมรู้จักต้นข้าวแต่ว่าเจมยังไม่ได้เห็นบางมุมที่เขาแบบทำตัวน่ารักนึกออกไหมครับแล้วพอเจมมาเห็นแบบเขาก็แบบทำตัวแบบน่ารักเลยทำให้เรารู้สึกแบบอะไรแบบนี้ครับผมก็มีแบบรู้สึกแบบก็รู้สึกเขินจริงก็มีมุมน่ารักด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกแบบว่า
ครับผมประทับใจ Okay, so of course it happens before. It happens at times, sometimes, right? So it happens before, especially it's doing scenes that are really cute and romantic. Those Aw. scenes, yeah, it happens. Like sometimes those scenes, the other person acts really cute and romantic, which is a side of that person that you don't really see in real life. So that's why, you know, when you see the other person do something like that, it gives you the, you know, butterfly in the stomach type of feeling. Aw. Aw. Cute. Love that. So now we're kind of James. So now we're getting to the, you know, the part of the interview. So the point of this show is called Behind the Screen. And so what we do is we kind of take a look at you guys as actors beyond your characters. So for this part, you know, we have a couple of questions that kind of get into you guys as people. So for the both of you, how did you guys get into acting? ทีนี้เราจะมาอยู่ในช่วงคำถามที่เราจะถามเรื่องตัวนักแสดงมากขึ้นแล้วนะครับไม่ได้ถามเรื่องตัวซีรีส์มากเท่าไหร่เพราะว่าโชว์เนี้ยของคุณไลล่าเนี่ยเขาชื่อ Behind the Screen เขาจะพูดถึงคนที่อยู่เบื้องหลังฉากนะครับผมก็คือคำถามแรกนะครับก็คืออยากรู้ว่าทั้งคู่ครับมาเริ่มเป็นนักแสดงได้ยังไงครับไปไงมาไงมาเข้าวงการได้ตอบเป็นไทยแล้วนะ ตอบไทยได้ครับตอบไทยเป็นตัวเองง่ายที่สุดเลยก็เหมือนตอนเด็กเนี่ยครับก็คุณแม่ชอบอาชีพนักแสดงชอบดาราอะไรอย่างนี้พูดดีกว่าผมก็เลยโอเคเริ่มแคสติ้งเข้ามาครับเริ่มแคสติ้งถ่ายแอดถ่ายซีรีส์ถ่ายฟิล์มถ่ายละครอะไรเงี้ยถ่ายมาหมดแล้วครับแล้วก็ทำงานด้านนี้มาเรื่อยๆครับจนเนี่ยแหละครับมาแสดงซีรีส์Fahlanrukเนี่ยครับ Okay, so let's start with Tonkhao first. So since when he was young, his mother really loved like superstars, actors, and everything. That's why he decided to cast for a lot of things, like, you know, modeling, photography, advertisement, series, shows, movies, everything, right? And so he was in this business ever since he was young until he started in this Fahlanruk series. That's really cool. That's good to know. I mean, that sounds really cool that, you know, your mom liked it. So that's like, oh, let's do what mom likes. That's really awesome. I love that. แม่ชอบทำตามที่แม่ชอบ And James, what about you? เจมส์ครับ ของเจมส์ก็จริงๆเรามีความชอบด้านศิลปะพวกนี้อยู่แล้วด้วยครับแล้วก็เราแค่รู้ว่าการแสดงเป็นอีกศาสตร์หนึ่งที่มันเกี่ยวกับในด้านพวกนี้ครับซึ่งเราเองเราก็มีความรู้สึกแต่เด็กว่าตั้งแต่เด็กๆเลยเราสึกว่าเราชอบด้านแบบการแสดงแล้วก็รู้สึกว่าอยากที่จะแบบเห็นตัวเองในจอทีวีอย่างนี้ครับแล้วก็อยากรู้ว่าเวลาคนอื่นมองดูเราในมุมที่เราเป็นนักแสดงจะเป็นยังไงสุดท้ายแล้วพอโตขึ้นเราก็ไปแคสเรื่อยๆครับแล้วจนมาได้Fahlanrukเนี่ยครับผมแล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็นจุดหนึ่งที่รู้สึกแบบภูมิใจที่เราสามารถเติมเต็มความฝันวัยเด็กเราได้นะครับผม Okay, so for James, he already loved like artistic stuff, and he knows that acting is one of the art. It's an art. You know, being an actor, it's an art. So he knew, and he already loved acting since he was young. So it was his dreams to be able to see himself in a television screen in the future, and he wants to know how the viewers will see, you know, how he portrays as an actor, and you know that's why he grew up and also went to casting and everything when he grew up, and until he got the Fahlanruk series, you know, play as Ship. Oh, that's awesome. That's really cool. Cool. You know, you guys, like I said, and I've been saying, are doing a great job. So I'm glad you became actors because, you know, it clearly is a good fit for you guys. ดีมากเลยครับทั้งคู่เอาผลงานออกมาดีๆให้คนดูได้เยอะเลย If you guys can play your dream role, what would it be? ทีนี้ทั้งคู่มีบทบาทในฝันบ้างไหมครับมีบทบาทอะไรเป็นบทบาทในฝันได้สมมติว่าเราเล่นหนังเรื่องอะไรก็ได้แนวไหนก็ได้อยากเล่นแนวไหน I think for me, I want to act as a villain because it seems like a cruel, but in some films, there are villains that have a reason to do something, like a Thanos in Marvel, like Thanos. Thanos, yeah. Wow. That's villain of all time, right? Love it. He wants to kill half the earth. เจมี่ครับ
คือเหมือนเจมอะเจมจะชอบละครซีรีส์ที่ตัวละครเป็นมนุษย์นะครับที่มีความเป็นสีเทาหมายถึงมีทั้งมุมดีแล้วก็มุมไม่ดี แล้วพอสุดท้ายเราได้มาเล่นเป็นเชเบตซึ่งตัวละครเชเบตมีความเป็นแบบนั้นแล้วพอสุดท้ายเราได้ลองทำจริงเรากลับรู้สึกเราทำให้เรายิ่งมั่นใจในตัวเองครับว่าเราตกหลุมรักตัวละครที่มันมีด้านมุมที่ดีและไม่ดีเพราะเจมแค่รู้สึกว่ามันคือเรื่องจริงในสังคมที่มันเกิดขึ้นซึ่งถ้าถามว่าถ้ามีโอกาสได้เล่นอีกแล้วอยากจะเล่นบทอะไรเจมเองก็ยังรู้สึกอยากที่จะเล่นบทที่มันเป็นอะไรพวกนี้อยู่ที่มีความทั้งดีและไม่ดีแล้วก็อาจจะอยากแอดวานซ์ขึ้นในมุมที่แบบวันนี้เราได้เป็นเด็กคือได้เป็นฝาแฝดแล้วเนาะหรืออะไรก็ตามนะก็อยากจะแอดวานซ์ชาเลนจ์ตัวเองในมุมที่แบบว่าอาจจะเป็นคนบ้าไปเลยติดคุกไปเลยอะไรประมาณนี้ที่มันฉีกไปเลยเพราะเรารู้สึกว่าในมุมที่พอเราทำได้อะครับมันจะเป็นจุดที่แบบชาเลนจ์ตัวเองเหมือนเราเดินขึ้นบันไดไปอีกขั้นรู้สึกแบบเฮ้ยเราทำได้แล้วก็ดีใจแล้วก็รู้สึกว่าชอบแล้วก็สนุกมากครับOkay, so he actually wanted to play a character who is in a gray area, so who has a positive side of thing and also a negative side of thing. So nothing like not one or the other, but has both, which is actually the type of character that Sherbet is. So he already, and once he got to play Sherbet, he really loved it, and he knows that this is the way that how he really wants to portray his character. And of course, in the future, if possible, he also would like to challenge himself and play something that's really out of the world. For example, play a crazy person or something, or someone who's like a psychotic or something, right? And that's something that he sees that he would be able to. He sees as a ladder to be able to better himself as an actor as well. So, but if given the chance, he would definitely play the same character that he's playing right now. I love that. That's so cool that you're playing dream role. That's awesome. เจ๋งครับได้เล่นบทบาทในฝันแล้ว Very cool. That. And so kind of playing off that a little bit, being that we are here in America, do you guys have any actresses or actors that you would or wish that you could work with that are from America? ในเมื่อตอนนี้ครับทั้งคู่สองคนนี้เขามาจากอเมริกาใช่ไหมครับทั้งเจมส์และต้นข้าวเนี่ยมีนักแสดงที่อเมริกาที่อยากแสดงด้วยไหมครับ I go for male actor because actually I like many actors, some kind of like Tom Cruise, Leonardo DiCaprio, but the most actor that I want to work with the most is Will Smith. He is the most color actor that I really love him. He have a kind of like funny, ridiculous, and he's so smart, I think. He is. Yeah. Will Smith is one of my favorite actors too, so I love that. That's awesome. And what about you, James? สำหรับเจมพูดตรงๆว่าเจมไม่กล้าฝันยังไม่กล้าฝันนะตอนนั้นว่าแบบว่าเราจะไปจุดไปแสดงกับนักแสดงคนไหนแต่ว่าในสิ่งที่เราชอบอ่ะเราคือด้วยความที่เจมจะชอบแบบคือถ้าเป็นสายต่างประเทศเจมจะชอบเรื่องแฟชั่นของต่างประเทศมากกว่าจะชอบพวกนางแบบมากกว่าถ้าเราชอบแบบจิจิฮาดิดอะไรพวกนี้ครับเป็นสายแบบเลยใช่เพราะว่าถ้าในเรื่องของที่เป็นนักแสดงเราเองเรารู้สึกว่าคือเราก็ชอบนะครับแต่เราไม่กล้าที่จะฝันแบบไปแบบเล่นหรือไปเจอเขาแบบนี้เพราะรู้สึกว่ามันไกลตัวกับเรามากเลยครับผม Okay, so he actually doesn't dare to dream that far yet that he's going to be able to. Let's say he doesn't dare to dream that far that he's going to be able to go and then act with an American actor in the future. But he really likes fashion stuff. So what he aims for is modeling, like with a American model type of style, like Gigi Hadid ใช่ไหมครับตะกี้ที่พูดถึงเนาะ like Gigi Hadid. Gigi Hadid? Yeah, Gigi Hadid ใช่ครับ yeah and like that's that type because he really loves fashion and that's what he aims to go to. That would be his goal at the moment. But going up to actors, he is saying that it's a really far away dream for him at the moment. You can do it. 100%. ทำได้ครับ Yes. Susu.
Really cool. Yeah, Gigi Hadid is really awesome. So she's like one of like the best models here. So I'm for that also. But now we're getting to the point of the interview where it's kind of getting towards the end. So it's been so much fun getting to know the both of you. So what we like to do is we're from New York, and so we play a game called New York Minute. And so what I'm going to do is I'm going to ask you guys a series of questions, and so is Steph. And you guys are either going to point at yourself or each other for whoever you feel that question best fits. อาทีนี้เราจะอยู่ช่วงสุดท้ายของการสัมภาษณ์เราแล้วนะครับผมก็คือช่วงสุดท้ายเนี่ยเราจะเล่นเกมกันนะครับทั้งคู่มาจากนิวยอร์กเราจะเล่นเกมชื่อว่า New York Minute นะครับซึ่งเป็นเกมที่เขาจะถามคำถามแล้วก็เราจะให้เราชี้ว่าคำถามนี้ตรงกับเราหรือตรงกับอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่ากันนะครับผมพอเข้าใจไหมครับโอเคเดี๋ยวพอเขาถามปุ๊บเดี๋ยวผมจะแปลรอบนึงแล้วผมจะนับ1 2 3แล้วก็ชี้ได้เลยโอเคได้ครับ Okay, great. So the very first question is, who takes the longest to get ready on set? ใครใช้เวลาเตรียมตัวในกองถ่ายนานกว่ากัน1 2 3 clear Love that. ต้องขยายความไหมครับ you want him to elaborate why ได้เอาเลยครับขยายความได้เลย แล้วเหมือนเตยด้วยความที่พอเราเล่นอะไรไปหมายถึงว่าเราจะถึงขั้นการแสดงเราจะต้องการแบบเตรียมตัวหรือเตรียมสมาธิตัวเองค่อนข้างที่จะแบบให้ชัวร์ก่อนก็ได้แบบใส่ไปเต็มเลยครับก็เลยค่อนข้างเตรียมตัวนานนิดนึงแต่ว่า okay ได้ครับ so basically every time he wants to go in front of the camera he needs to prepare a lot so he does like also some meditate focus bring himself into focus to before the show so he reads the dialogues again he makes sure that his parts is down he got his roll down and everything that's why it takes some more preparation time for him love that that's always good to constantly be a student nothing wrong with that ดีแล้วครับ Who messes up their lines the most ใครพูดบทผิดบ่อยกว่ากันครับ1 2 3ไม่ยอมรับเลย no one's they say it's the other one no it's the other one final answer ผิดนี่ เท่ากัน yeah okay equally let's say it's equally okay equally who is the more romantic one ใครโรแมนติกกว่ากันครับ1 2 3 okay same deal right so he messes up their line and I'm more romantic let's see on Who series takes let's see on the series let's see on the series okay let's see on the series people can decide Who takes the longest to text back ใครใช้เวลาตอบแชทนานกว่ากันครับ1 2 3 No all right I have a lot of play today I have a lot of play I'm sorry oh so cute love it who is the better hugger ใครกอดเก่งกว่ากันครับ1 2 3 oh it's like who ยังไม่แน่ใจเลย okay he's not sure oh Who laughs the most on set ใครหัวเราะในกองถ่ายบ่อยกว่ากันครับ1 2 3 they both knew it so I'm gonna just add a really quick question who is the most like their character ขอเพิ่มอีก1ข้อนะครับใครเหมือนตัวละครของตัวเองมากกว่ากันครับ1 2 3 okay another one they both are similar to their character love that well that was the end of the game thank you guys so much for taking the time out we've had so much fun with you and if you could just give a quick message to the fans ก็ขอบคุณมากนะครับที่มาให้สัมภาษณ์ในวันนี้นะครับก็ก่อนจากกันนิดนึงครับช่วยให้ข้อความอะไรกับแฟนๆสักนิดนึงได้ไหมครับก็ดูกันสิ I think we do the best job and do the best performance for everyone so I hope you all can enjoy this our series so thank you for supporting ครับก็ในมุมของนักแสดงคือตัวเราเองตั้งใจมากๆให้ผลงานชิ้นนี้ออกมาประทับใจแฟนคลับมากที่สุดแล้วก็ขอบคุณที่มาดู
มาดูซีรีส์ฟ้าลั่นลักขอบคุณที่ให้การซัพพอร์ตพวกเราแล้วก็ขอบคุณที่มาให้พวกเราสัมภาษณ์ด้วยนะครับแล้วก็แค่รู้สึกว่ามันคือทุกสิ่งที่ทุกคนซัพพอร์ตให้กำลังใจอ่ะผมกับตัวข้าวเองและนักแสดงคนอื่นรวมถึงทีมงานเรารับรู้แล้วเราสัมผัสได้ขอบคุณมากๆเลยที่มาแบบซัพพอร์ตพวกเราก็สัญญาว่าจะทำให้มันดีที่สุดแล้วก็เราเชื่อว่าสุดท้ายแล้วถ้าทุกคนได้ดูซีรีส์จนจบทุกคนจะประทับใจในซีรีส์เรื่องนี้แน่นอนเพราะว่าพวกเราตั้งใจมากๆครับ Okay, so as an actor, obviously he'll try, so not just him, but also the entire crew, they will try their best to make sure that the series came out nicely and make sure that everyone who watches enjoy it. Everyone in the crew definitely feels the support and the love that everyone has been giving them. So they are really appreciative of those. Thank you guys so much. It's so nice getting to know you. Okay, Have a ขอบคุณ nice มาก day. นะครับผม Thank you. You too. Thank you.